amela siqhubeka phayana kwi-scripture songs kaDaniel 1, Daniel 2, Daniel 3 nala ngoma bisithi times and a half a time, ebala into yoba zibaliwe ezi zinto nge-maths ethile, but we can figure it out. Ndifuna uqaphele apha kuDaniel uba ke kuDaniel 2 ukuvezela istatue, Babylon, Medo-Persia, emathangeni yiGreece, emilenzeni yi-iron, phaa ezinyaweni i-iron and clay, phaa kwi-10 toes. Lion with wings iseyiBabylon, bear with ribs or goat with 2 horns iseyi-Medo-Persia, leopard with 4 wings or goat with 4 horns or goat with 1 horn, lela xesha leGreece lonke eliyana, ela xesha lika-Alexander the Great and the 4 generals zakhe. And then apha emilenzeni ye-iron yi-pagan Rome, xesha le-pagan Rome, ela xesha eliya uYesu wayefike ngalo apha. And then apha ekugqibeleni, sesisekugqibeleni apha kwi-10 toes, iron and clay, sekuyi-papal Rome. So xa uyifunda at least ikhona i-picture yale nto, but bazayiteka ka-different imagery, so that ungacingi uba kuthethwa into ezininzi, kusachazwa into enye ngeendlela ezi-different. Ndiyithanda apha kuDaniel 2, masiyifunde from 44 to 49, uthi, and in the days of these kings shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed. And the kingdom shall not be left to other people again. But it shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Yes, the original matrix izodestroya yonke le nonsense eqhubeka apha. Itsho iBhayibhile usifihlele apha kuDaniel, for as much as thou sawest that the stone was cut out of the mountain without hands, ungaqhubeka nayo, uqhubeke nayo till 49, but usithembisile ubuzawuzazi uyidestroya yonke le mibuso lo, all these kingdoms, le matrix inyana lena uzawuzoyidestroya. Lithemba lethu ke elo. But ndifuna uqaphele apha kuDaniel 3, phaa ndikunika homework. Daniel 3 from verse 1 to verse 11. Jonga uKing Nebuchadnezzar xa ezawenza this thing yakhe, uba he summons people to be present. Jonga ii-titles zabo, and then wena mntu osoyiphanda imatrix, uzibuze uba yeyiphi loo power in real time that can call princes, governors, captains, judges, treasurers, councillors, sheriffs, rulers of provinces. Ngowuphi loo mntu owazi ubiza bonke abo bantu babe sendaweni enye? uDaniel kuyasibonisa ke uba ke kuba khona abantu abaphetheyo who can summon all these people babe lapha bonke. Kube khona nee-musicians uba ke once aqala acule ubani, you will do as I say. Which power is that namhlanje? Which power is that? Apha sishiyele apha, usishiyele ii-dots to connect. Go and connect this dot. Okay, mhlawumbi ndikunike ne-clue nyana, a clue further uba ke which andithi i-GPS uNkulunkulu axhumana nayo ngathi is the Holy Spirit which reside in our body. Ukwazi ukuthetha nathi, ukwazi ukwenza uthetha ngalaa nto man, andiyazi, it's that soft thing ekwenza inhliziyo yakho uqonda uba it touches your heart when something happens, or into ekucengayo, okanye it will give you warning uba ke don't go, and suddenly you don't feel like going somewhere, or that subtle thing. That's the Holy Spirit. That's the seat of the Holy Spirit. Ufuna yeyiphi ipower efuna nje uku-override the GPS that God has with us? They want to do that to cut the network
so that singafumaneki sibe the number you've dialed does not exist. I-aim yakhona nje indaba kaDaniel no-Revelation kukusinika i-warning into yoba siphila kwixesha apho sekuyiwa kwinto okokubana bafuna ukukhatha off i-connection yethu with the Holy Spirit nezulu, so that xa sizawuthetha into zo-mark of the beast nentoni, ungasabi kuba kukhulunywa loko, or ungoyiki kuba kuthethwa loo nto. Yoyika into okokubana umoya kaThixo uzawube sowuwithdrawile, so ungasakwazi ukukhonektha ngawe ngento abazayifaka i-override, ungabikho reachable anymore. Once angakwazi ukukucenga ngentliziyo uwedwa, awusekho ngoku kwinetwork yakhe. So jonga uba ke izinto currently in the world zenzeka zisiyaphi towards that, towards overriding the Holy Spirit. Nento yokubana yeyiphi ipower who is this person on a power to persecute abantu worldwide? Follow it. Uzawube ne-power to persecute, ene-power to override the Holy Spirit, enemy of Jesus Christ, eyitsho phandle, akho mntu uzawungayazi. And uzawube yena eyi-dictator and esebenza nge-force obedient, akukonsentwa kwelakhe icala. Ngandlela namnyama uvuka sowukwicala lakhe, akukonsentwa kwicala lakhe, and kuphelelwa ekufeni ngaphaya. Kanti kweli cala sithenjiswa nge-eternal life. So on your research, have that in mind as you are doing i-research yakho ye-matrix ephetheyo, following the money. Touch on these topics as well, because the end game, unfortunately, umhlaba esiphila kuwo is a religious world. There's light and there's darkness. Uba ke uthi wena in the middle awazi ukhethelwe ke someone ndithi sike sibone xa sivota uba ke hayi mna ndizuvota ngandlela nathizeni ulikhethile icala noba ukhange uparticipate. Kubhetere ukhethe icala okonsentileyo kulo kunozibona sowukwicala oqonda uba so xa ufunda uDaniel ke ngoku, use these 3 scripture songs, usebenzise nepicture endikufakele yona to connect to Daniel 2, Daniel 7 no Daniel 8. Bathetha ngemibuso eyi-1. At least une-idea uba ungaqala phi ke ngoku. Guys, meet you at the finish line. Look me up. Nitsho nje uba silo TikTok.